Di dalam hutan Australia, ada burung yang kemampuan suaranya hampir tak masuk akal, Lyrebird. Ia dikenal sebagai peniru suara terbaik di alam. Bukan hanya meniru burung lain, Lyrebird dapat menirukan suara kamera, gergaji mesin, alarm mobil, bahkan suara manusia dengan akurasi yang mengejutkan. Saat musim kawin, pejantan membuka ekor indah, berbentuk lari dan menampilkan pertunjukan. Lengkap tarian, lagu, hingga puluhan suara tiruan yang ia gabungkan seperti seorang DJ hutan. Hebatnya lagi, Lyrebird terus belajar sepanjang hidupnya, menambah koleksi suara baru dari apapun yang ia dengar. Dengan usia yang bisa mencapai 30 tahun, ia menjadi salah satu penyanyi paling cerdas dan misterius di dunia.